Mi ha perduto il mio caro Mi ha cambiato il veicolo E' la prima volta che succede Mamma mia guardate che chiara Spettacolare Allore come tu permetti a superarmi Sui dammi sta scia Allora qua c'è un check Cos'è Ah rega facciamo una cosa Respondiamo subito Perché di solito si usa questa tecnica nei face to face Così almeno si riparte così Vedete Mamma mia Proseguiamo Speriamo di vincere Nell'ultimo face to face Ero rimasto veramente trollato E avevo giurato a me stesso di non portarli mai più nel canale Però poi sono cambiato Quindi ho detto Vediamo di fare un altro face to face Respondiamo subito Ok Kratos Simo Te pareva Ma cosa Mannaggia voi eh Chi è il primero mo Simo Ah perché lui era respawnato Vedete anche lui usa la stessa tecnica Andiamo Simo No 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 Simo sei rimasto un po' trollato Mi dicono eh Ok Andiamo Oh mio Dio rega Sui dove sono Me lo puoi spiegare Almeno mi spiegate Dove sono incastrato Mi fate rigirare per favore Mamma mia rega Spettacolare Questa gara Ok Proseguiamo Siamo primeri eh Guardate cosa c'è là Il panico Andiamo con questo bel trattorino Che visuale ho messo io Ah quella da cofano Però se mi giro Non si vede il suino No rega Non si vede il suino E vabbè Facciamo così Eccolo qua Il suinos Proseguiamo per adesso Una bella passeggiata Non ditemi Dove stiamo camminando Perché nemmeno io lo so Però rega È fantastico Ok Respondiamo subito E partiamo subito Con il turbo rega Al massimo eh Anche se Sarà pieno di trattori Credo Mamma mia Mamma mia No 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 indietro no Indietro no Ok andiamo andiamo Veloci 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 C'è qualcuno qui Ah simu Ma ci sono gli spigoli In questa gara No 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 Ma frega Prima posizione eh Adesso Mamma mia Veloce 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 Più veloce che puoi Sui Ok Qua respawniamo subito Si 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 respawna Oh mio dio rega Questo camion Stavo dicendo Questo camion Rovina le gare eh La rovinerà Sono sicuro Oh mio dio Di sicuro non la rovina a me però eh Perché noi siamo riusciti a passare Chi è sto povero suino trollato Il gufo No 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 sui eh Io non mi devo trollare così Andiamo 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 Tu forse devi andare indietro sui eh No ritorna avanti No rega Aspettate che qui Rimaniamo trollati Respawniamo subito Veloci veloci Più veloci della luce Comunque se troviamo il tempismo perfetto Possiamo respawnare Subito E solo che se sbagliamo No Per favore Se sbagliamo Ricominciamo da capo Ok ok sui Sono primo Prima era posizione Eeeh Non me trolli mi dispiace Non me trolli nemmeno te Tu non t'azzardatla Mamma mia rega Non so nemmeno io cosa ho detto eh Però Non fa niente Nel face to face Sono ammessi pure errori eh Ok Macchina aliena Che spettacolo Andiamo Bellissimo face to face Di gio gaming eh Poi devo dire che è equilibrato eh Oh sui Aiuto Ok Rega Dove mi infilo Mamma mia Ci siamo Respawniamo subito adesso Corri Rega non respawnava eh Ok Andiamo Allora qui facciamo attenzione Mamma mia No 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 Turbo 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 Ok Rega sta andando veramente bene questo face to face Non immaginavo eh Sui Rega cosa ho detto No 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 Sono ancora primero nonostante devo ripartire da qua No rega non ci voglio credere eh Appena ho detto che sta andando Sta andando malissimo questo face to face Così arrivo primo se dico così vero No Se si dice così si rimane solo leggermente trollati Però Almeno non si deve ricominciare da capo Rega io non attivo turbo qua sto fermo sui Sto fermo Scusatemi No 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 Ok Cos'è questo? Ah è quello della spiaggia Ok Loro dovrebbero avere la vigilante Ancora nessuno c'ha la vigilante Eppure siamo in nove eh Non siamo così pochi Ok Si si eccola qui la vigilante Andiamo Kratos ma proprio da me E l'hai fatta apposta sui Io non ho mai trollato nessuno Annaggia a te eh Non devo tornare indietro io No Kratos Allora Mmm Io non dico niente eh Oh no sui Non fare incavolare il suino per favore eh Il suino è pacifico Non dice mai niente di male nei video Ok Andiamo No regà No no sui Erminuti Trollati Simo ma non mi trollami Regà mi hai fatto davanti Ci voglio Credi Oh Ok Regà la mia macchina è diventata non so cosa eh Regà Va bene Va bene Ok Era troppo bello essere i primeri per tutta la gara nel face to face Vero E vabbè Questa è la vita Dei face to face Ok E Vieni qua sui che prendi la scia Così andiamo più veloci Poi mi dai la scia pure a me Comunque adesso devo dire che la chiaririta si fa tranquilla eh Camion Cos'è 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 Respauna ora Regà non respauna Pure a lui credo eh Non respawnava regà ve lo giuro Di nuovo questo camion Non so chi è volato eh Kratos No no a te ti ho dovuto Quella eh Ok Salta Dammi la scia per favore Ma non va la scia Oh sui no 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 Tu aiuterai eh Oddio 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 Questo Per gufo Che sta fa Questa macchinetta Distrutta Ok Andiamo Ma Non voglio fare niente No scusami sui Che casino Però è fantastico Mi sto divertendo Veramente tanto Uno sui Non mi butta fuori per favore Respondiamo subito Veloci Ok ci siamo Andiamo Più veloce Trattori Come quinta posizione Regà Cinque secondi Distacco da Iceman Ok Sui scusami Vado di fretta No Ok Mamma mia regà Rimaniamo concentrati eh Sui vi è qua Che ci aiutiamo con la scia Veloce Veloce Sui Eh non credo Che ce la fa prendere la scia Cosa abbiamo laggiù Ah seconda posizione Non me ne ero accorto Regà Ok 8 minuti di gara No Io sono ancora vivo eh Non casco giù Non ho per favore Almeno te eh Grazie Chi era Il primero Simo Ok Eh non credo Che ho fatto bene A respawnare Sapete Però ormai Sono respawnato Non fa niente Comunque Siamo a metà gara Non proprio a metà Ho sbagliato Però devo dire che Durerà un bel po' Questa bella gara Ok Mamma mia Ah sta qui Simo Vieni qua Dove scappi No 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 Mamma mia regà Dai veloce a respawnare Ok Andiamo Ok Dai nessuno che trolla Simo eh Non ci voglio crede Che veloce Ok Aspettate eh Per ora non ci sono Autorampa Simo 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 Levati Ok No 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 Quello là Me butta giù Mamma mia Sono vivo Sono vivo Sono vivo Ok prendiamo questo bel check E respawniamo subito Immediatamente Però non so se va bene Respawnare tipo Con il quad Perché alla fine Basta che frena e giro Non lo so regà Magari dall'altra parte Sì perché appena si inizia C'è il turbo regà Mamma mia Oh mio dio Riflessi del suino Qua Beccate questo Mio dio regà E te chi sei Ok Che macchina abbiamo qui No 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 Respawniamo Non respawniamo regà Andiamo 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 veloci veloci Non mi ero accorto Che già partiamo così Ok Andiamo Quanto manca alla fine regà Quasi finita Ce la portiamo a casa Questa prima posizione Sì o no Oh mio dio Andiamo Dov'è Kratos Sei tu Kratos No è salta Scusami sui Non volevo Kratos E' lui No Non so regà dove sta Però mi devo vindicare E' questo No nemmeno lui Respawniamo Qui abbiamo fatto bene Sapete il perché Perché eravamo cascati Sotto sui Come stai Ai c'ho la sirena Sui No Ok ok Andiamo Ma sui Come è fatto A tagliarmi la strada No no Per favore no eh Mi ha tagliato la strada Con il guotto Il mio dio Ok Andiamo tranquilli Ah comunque L'altra orta Ho perso nel face to face Perché c'era il traffico Se vi ricordate Ok veloce veloce Ok siamo primeri eh Andiamo C'eravamo incastrati Tutti quanti Con un veicolo Che non mi ricordo Qual era eh Regà sbaglio O è l'ultimo check E c'è il traguardo Poi Ah c'è pure Siamo qua dietro No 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 Regà questo è il finale eh Il finale della carrerita No eh No Dammi la scia Dammi la scia Dammi la scia Oh mamma mia regà Non mi dico vinto eh No bisogna ritornare Nooo No regà Chi è che mi ha fatto perdere la gara Non c'ho io credi E' stato Kratos Regà ho perso la gara così Rip face to face Mi dispiace Questa è la vita Non ci posso fare nada Ma dove sta Simo Il cuore è trollato Non ha vinto Mi sembra strano No Che sta a fare Simo là Aspettate Mamma No no Ancora che mi trollate Sì Ok Andiamo Mamma mia regà Che peccato Però ce la siamo giocata bene eh Comunque sia Se vi è piaciuto questo Face to face Tralloso Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate anche nel mio secondo canale Big Pork Saluti Sissuini Bello Sissuini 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 Grazie a tutti.